Molbrum brom naikoli tui dului jobawi tongnai maya ganang apakai tono hambai mariu. Jungno asuk hopung horkolokma hamya sayani phiogui. Jungno mukteri kaham rika te phung kaham irika. Aboni bagai kaitono hambai yaparo. Tei noroksini lopchaja gospel channel nai tongnai khajani takukte bukuk songnobo kha kaham te phung kaham yaparo. Phaji hinke jung tinini salo elambakni kokthai rokno jung pori lainai te saiman lainai jung tinuo pori layano Hebrew songno suihorma bijapni kok bokrogo orobo sujak tongo bahaki tongke kaitorbai hamjaknai pori jaknai betang jitham berem hinke bani simi jugojora rangno mokol chung yawi tongdi tongma jora tuino kha kosomui tongdi tamni hinba kaitor hai hinoi sawo angnono khise khibiya angnono yase yakariya hake phaidi जों खातरै हाय होनै सालायानो सुब्राय आनो सुबानाय आं किरिग्ला बरक आनो तामखलायै माननाय नरकनो कायतनि कक सानाय आ सुखांनि बखरक रकनो मुइतु खलायदि बरक बाहायखि दंलांखा बाहायखि थैलांखा वानसुगै नायदि हाके बरक हाय बयतो गोनां उंदि Yesu Kristo mia bo haino dini bo haino molbrum brum bo haino tongnai hamung sini ya podrepot krungma bai lamata kororosakti sanani kokno tuyoi bokha rakyawoi kaitoni khairokma bai bokha krak umani abo kahamse abo tui sanani kok rakhoknai rok a rakhokma bai borokni sa kaham Haji hinke jung tiniwo mosuk dora tuino pori lainai te saiman lai sinai o elamba kathar pori mani bisungti kaitor